Tsis tau koj mas rov los coj, yog ib txoj dab neeg dab uas tshwm sim muaj tseeb. Tsis ntev tas los no xwb kuj muaj ib tug kwv tij nws sau ntawv tuaj rau kuv hais tias kom kuv muab txoj dab neeg no piav rau peb txhua tus tau mloog. Nws kuj sau li no hais tias, muaj ib lub zos uas nyob ze rau sab Xam Nuam ntawd. Txoj dab neeg no no mas nws cuam tshuam txog tswv xya thaum ub, ces muaj ib tug ntxhais uas nws tsis muaj niam muaj txiv, lossis peb hais yooj yooj yim hais tias nws yog ib tug me nyuam ntsuag. Nws niam nws txiv tso nws tseg puag thaum me me ces tshuav nws nrog nws tus phauj thiab tus yawg laus nkawd nyob xwb. Ces tus me ntxhais no no mas nws lub npe hu ua Ntxhee. Lub sij hawm ntawd nws muaj hnub nyoog kwv yees li 15 xyoo mus rau 16 xyoo ntawd. Ces muaj ib hnub phauj thiab yawg laus nkawd tau txib nws kom nws mus pw teb, mus zov qaib thiab mus zov nplej tom teb, tsam ho muaj nas noog los noj tej qoob loo. Ces nws txawm mus pw tom teb lawm. Ces thaum nws mus txog tom teb ntawd ces yog kwv yees li 5 moos mus rau 6 moos tsaus ntuj ntawd ntag. Ces nws xauj zoj ua cas tsis muaj dej lawm, ces nws txawm nrhiav tsuag tsuag ib ob lub thoob coj mus nqa dej nram kwj ha. Ntawm lawv tus kwj ha ntawd no mas nyob deb ntawm lawv lub tsev teb li 20 dag ntawd, ces nws txawm mus nqa dej lawm. Ces thaum tsaus ntuj zuag ntawd ces txawm muaj ib co me nyuam tub, cov me nyuam tub no no mas lawv mus plom hav zoov los, lawv tua tau nas coob coob thiab. Rau qhov lub caij ntawd no mas nas noog los kuj coob coob cuag li. Ces lub sij hawm ntawd thaum uas cov me nyuam tub ntawd los txog, ces txawm pom tus hluas nkauj uas lub npe hu ua Ntxhee no tab tom tuaj nqa dej ntawd ntag. Ces muaj ib tug me nyuam tub